Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali kaptiang sayan rajeg nglaksanayang restorasi terumbu karang ring selantang segara ring Bali. Mawinan terumbu karang sida nincapang ekonomi kelautan, nglintangin sektor perikanan miwah pariwisata. Pulo Bali, akéhan kramané ngandelang baga pariwisata ring sajeroning ngrereh pangupa jiwa tur nénten lempas saking kawéntenan segara. Kawéntenan daging segara ring terumbu karang dados pikoluhan majeng bendegané miwah industri perikanan. Raris, kaluihan ring tengahing segara dahat ngedautin manah wisatawan antuk nyelem miwah snorkeling, pamuputnyané becik anggén nincapang pikoluhan krama ring pasisi. Manut sang sané waged konservasi Ketut Sarjana Putra, wénten binannyané pantaraning terumbu karang ring Segara Bali sisi kaja miwah kelod, sakadi ring Désa Bondalem, Kecamatan Tejakula, akéhan terumbu karang macabang sané kabaos masiga koral, raris ring Nusa Penida akéhan brain koral. Uniknyané ring Bondalem, masiga koral sampun sayan tumbuh wusan 40 warsa naenin ical. Ritatkala duk warsa 1970-an, akéh kramané ngambil koral sané ngawinang akéh daging segarané ical. Kaptiang, pemerintah sida medalang kebijakan antuk nglaksanayang restorasi terumbu karang sajebag Bali antuk nincapang ekonomi kelautan. Uniknya di Bondalem, di wilayah Tejakula ini, ada massive coral yang mulai tumbuh kecil-kecil setelah dia kolaps tahun, misalnya 40 tahun lalu begitu. Ini yang perlu dicermati. Nah, saya juga sangat berharap sebenarnya kalau pemerintah Bali mengeluarkan kebijakan yang benar-benar bold policy untuk benar-benar melakukan restorasi seluruh Bali, merestorasi aset alam seperti ini, sehingga bayangkan Bali bisa merestorasi ekonomi kelautannya seperti itu. Lianan punika, silih tunggil pangupaya krama Bondalem ring sajeroning restorasi terumbu karang malarapan nglemang fisdom, stupa, miwah patung Buddha, anggén genah nandur terumbu karang miwah nglimbaknyané daging segara sakadi ulam, sapisanan ngwewehin literasi foto pasisi Bondalem. Dan kita secara simbolik mungkin akan menenggelamkan 36 substrat ke dalam laut. Berupa stupa itu. Ada stupa, ada fisdom, ada patung Buddha. Ya, itu tempat kita menanam karang, jadi medianya, ya, media. Rai Swantara, Bali TV.